E proyecto ta un intento na produci cuminda pa nos mes, pisca den awanan habri, leu for di costa, leu for di tur presion cu nos tin rond di nos costanan, ongeveer 8 pa 9 kilometer pafo di costa. Den awanan hopi diep, caminda e pisca ta tin miho environment pa e por crece. E piscanan, e prome mama cu papanan, nos yama nan broodstock, esey nos ta catch nan den awanan territorial di Aruba, y nos lo bay haci tur DNA analysis pa nos sigura ki especie nan ta. Nos ta trece 30 pa 50 piscanan e canto. Nos ta tene nan den tankenan grandi cu ta keda pa añanan largo, nos ta take care di nan, nan ta piscanan mas feliz cu tin. Y nan ta bay produci e webonan, eventualmente ta bira e baby, cu nos ta bay hiba den e kouchinan pafo, cu ta keda 8 kilometer pafo di costa. Asina nos ta nos pisca cu ta bay den e kouchinan y despues, ora nan yega na size nan corecto, e mercadeo cu, manera 700 pa 800 gram, y ora nos ta cosechando, trece canto y nos mes, cu nos mes trahadornan local lo bay traha ora pa limpia pisca, pa pakete, y asina cu bay mercadeo internacional. Nos tambe tin cuater kouchi, di un sistema cu un di pens nan, locual ta bay produci pisca pa 3 luna, pasobra no ta harvest henter pen di un tiro, cu bo ta bay 3 luna pa un, 3 luna pa otro, asina bo ta pasa bo aña. Y e ta bay produci ongeveer 500 metric ton pa aña, un metric ton ta 1000 kilogram. Anto, esey ta locual nos ta bay produci, ta mustra claramente cu gran mayoria di e cosecha lo bay wordo exporta, lo bay diversifica nos economia, lo trece divisas back pa nos y no nos bay cumpra y saca nos divisas, no? Pero tambe tambe strengthen nos, asina, nos acceso na alimento, na proteina, mas sigur pa nos, so food security pa nos. Nos kier demostra cu nos no tin pa competi cu piscador, nos no tin pa bende localmente di un restaurant pa otro. Nos semper a splica cu bo business cu bo tin awor cu bo clientenan cu bo tin, esey tambe keda di bo. Un gran mayoria di focus di e proyecto ta pa exporta, asina nos por saca nos mes producto arubiano pa bay teranan extranhero, asina nos por mercadea nos mes isla, pero tambe nos producto. Pues esey ta e goal. Pakico food security? Pasobra si bin un crisis, nos tin nos piscanan caba den awa. Nos mes por dicidi, nos no ta bay ship, nos no ta bay exporta, pasobra nos mes mester aki, nos no tin di bay sinta warda laatste in rij, pa nos haya ken ke manda cu vooral den mundo di awor cu geopoliticamente ta hopi instabil, esaki ta algo esencial pa nos por mes por crea nos mes un food security door di produci nos mes. Marke, mas cu den cuminsamento e proyecto ta pa exportacion y no competi cu local. Pues e pisca cu nos ta paga normal pa importa, ya for, nos por supply esey, pero no locual ta wordo di catch localmente, pero un gran mayoria di cuminda di pisca lo bay wordo exporta pa Merca y pa Europa.